See on Hannes Tiru. Nagu paljud teist teavad, on Hannes kirglik jalgpallur. Ta mängib Tammeka jalgpallitiimis ja täidab tippuründaja kohustusi. Oma 11 aastas jalgpallikarjääri jooksul on ta saavutanud nii mõndagi. Kas tahaksid olla palliplatsil Hannesega võrdväärne, skoorida ja driblada sama osavalt? Igal meistril on oma edusaladus. Hannese teiseks kireks on tantsimine. Ta võtab seda äärmise tõsidusega, sest teab, kui suudab kontrollida partnerit tantsuplatsil, on ta võimeline kõigeks. Te vaadake, see on kõik aastate pikkune töö. Hannes õppib Miina-Härma gümnaasiumis ja on hetkel valmistumas aasta ürituseks. MHG pall. Kinda suuna ning viksitud kingadega viib Hannes pallikuninga tiitli. No te vaadake, milline pühendus. Puhkus teie hetkeks. Mõistagi saa tema vastu mitte keegi. Kuid kuidas nüüd öeldakse, tähtis pole mitte võit, vaid osavõtt. Osta palli pilet juba nüüd. Hannes ootab sind.